Meri tabi basa ngagai kita semua enggau salam serakup. Begulai ngaku Mari Suji kena ke berita pukul 7 malam, kita lanjur ngagai isi berita. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin meri jamin dekat nambah ke tikas bantu Upis Pengintu Pengelantang Raban Bangsa JKM ngagai RM1,000 sebulan. Lalu bantu ninting bulan tu dekat dipejalai ke enggal lengkas. Koya nyadi perintah ti siru kerayat, ia dekat nentu ke rabannya bisi hak ngau peluang ke sama belak dalam nerus ke penghidup baka komuniti ke bukai. Kena Ogos nyen tadi, Muhyiddin diriput ke dekat ngenatai ke motion dekat nambah ke bantu ninting bulannya, lalu pengawak bantu rabannya yang kaum B40, ianya aspiration Perintah Besar Perikatan Nasional PN bak baruh pegaya. Nitia kerikut JKM, penyampau AKU ke berregister di Malaysia nakak ke dia tu ianya bisi 581,265 ikut. Lalu yang ngarap kimpin register rabannya cakah di pejalai ke kena nentu ke nadai siko tinggal serta ndak diberi perhati. Gaya agi likun, nadai sebarang penanggul, nyemak ngatur pengawal berpilih negeri ke-12. Chairman Komisioner Pengawal Berpilih SPR, Dato' Abdul Ghani Saleh madaka. Perkaranya sentang penyingkap Sarawak dekat napik pengawal berpilih PRN 12 maya pandemik COVID-19 tiagi nuntung dunia. Kalau tengok pada keadaan sekarang ni tidak ada masalah untuk Sarawak. Ya, sebab keadaannya terkawal dan hijau. Di Sarawak ini keadaan COVID begitu terkawal dengan syarat-syarat kemasukan yang begitu ketat. Ya. Jadi pada saya ini satu pendekatan yang amat baik bagi negeri Sarawak. Mana dia mengawal lagi awal untuk mencegah wabak yang sedang melanda di negara kita. Taja pia ku yang nambah cara baru dekat di pejalai ke sepemanjai timpuh pengawal berpilih yang kaum pengasi bas standard atur pengawal SOP. Sekiranya ada pilihan raya pada waktu yang terdekat, kita akan menekan SOP yang ketat. Maknanya uh, macam kita nak buat di Gerik dan di Bugaya, uh, tidak ada apa ni ceramah, tidak ada walkabout, tidak ada lawatan rumah ke rumah, ya. Tidak ada satu program bersemuka dengan rakyat. Semuanya melalui media massa dan juga uh, alat sosial lain sahaja. Yang madah jakuknya ngagai pengarang berita pengudah ngatur penemuai bahasa keterubah ngagai Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia. Abdul Ghani kemagai ex-sekretari SPR, udah dicirinya di chairman SPR ke baru kena 21 Ogos nyen tadi. Pengerembai COVID-19. Sehari itu, Sarawak ngerikut ke sitik kes positif baru COVID-19 di Pelilih Menua Serian. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif baru COVID-19 di Sarawak manggai 1066 kes. Kes ke 1066 ngawal siko lelaki peranak menua Indonesia ti udah tamak kerja ketegah bertukar pengaji ngau undur gawak. Kes tu gawak jadi pekerjaan bak bidang ladang di sebuah ladang sawit di Pelilih Serian. Kes sudah berjalan ke persa RT-PCR COVID-19 di sebuah hospital peribit di Negeri Besar Kuching maya 2 Disember 2020 serta pemutus persa RT-PCR ditemu positif COVID-19 ba hari kesama. Kes tu mega udah dipasuk ke ke ward isolation di Hospital Besar Sarawak ngambil ke di perubat. Nangkan kenya di ke pansiat tumu, kes tu kalap pulai ngagai Kalimantan Indonesia lalu tamak baru ngagai Sarawak maya bulan Oktober 2020. Kes tu nadai kontak semak ngagai kes positif COVID-19. Kes penuh di pansiat serta pengawal jadi kontak semak ngagai kes tu benung di Pejalaika. Kes tu dikategori ke kes berampit setempat berindik hari sejarah tamak kes tu ke Sarawak ianya lebih hari sebulan. Sari tu mega nadai kluster baru diriput ke. Bisi 6 kluster benung aktif ianya kluster besi 12, kluster Jalai Abel 15, kluster Baki 33, kluster Seladah 9, kluster Green Hill 91 serta kluster Wisma Seberkas 44. Berbangunnya sehari itu megak bisi siti kes baru ti udah gerai ngau di kemenarka pansut dari Hospital Besar Sarawak. Tu jadi ke semua penyampau kes positif COVID-19 ti udah gerai ngau di kemenarka pansut dari hospital nakak sehari itu manggai ngagai 1032 ikut tau ke 96.81%. Sehari itu pelilih menua Serian dari status gaduang bertukar ngagai status jingga pengudah siti kes baru diriput ke. Pelilih menua Kuching enggau Miri mengkang bestatus jingga enggau 38 pelilih bukai mengkang bestatus gadung. Penyampau 1.17 bilion ringgit nyengkaum ungkup ti udah diberi Opis Menteri Pengerai KKM udah dikena mutaka pandemik COVID-19 dalam tempoh Mac nyentuk ke 31 Oktober ke udah. Sapit Menteri Pengerai 2, Dato' Aaron Agong Dagang. Madahka penyampau nya nyengkaum duit turut sebilion ringgit ti udah diungkup ke Opis Menteri Pekara Wang dikena mutaka igi penyakitnya. Ku iya, belanja nya dikena meli perengka bekal ubat barang ulih habis maya dikena, perengka pengelikun PPE, reagent, test kit enggau servis ke bukai dikena nagang pengelekai igi penyakit COVID-19. Peruntukan tersebut digunakan untuk kesemua fasiliti Kementerian Kesihatan termasuk hospital, klinik kesihatan dan klinik pergigian. Sebahagian besar daripada perbelanjaan tersebut adalah untuk bayaran elaun khas COVID-19 kepada petugas barisan hadapan Kementerian Kesihatan yang berjumlah 275 juta. Kedua, pembelian kelengkapan perlindungan ataupun PPE berjumlah 262 juta serta pembelian reagent dan test kit serta bayaran outsourcing perkhidmatan makmal swasta untuk ujian saringan COVID-19 berjumlah 210 juta. Terang iya, penyampau belanja nya nak nyengkau mayar emolumen pekerja pengerai ti ngawal dalam pengawal ngubat, matau ngau nagang igi penyakit COVID-19 kalai ungkup iya endang bak baruh KKM. Ia berjakut bunyinya lebuh nyaut tanya Kaban Parlimen Dungun, Wan Hassan Muhammad Ramli berkaul penyampau belanja dikena KKM mutar ke pandemik COVID-19. Kelimpah harinya, ia megak madah ke KKM nadai bisi anggar bak perkara ke ndak disadang nyadi tajapan belanja ke udah bisi udah ngelui ari ungkup berpenyampau sebilion ringgit. KKM dekat terus neruska belanja ke patut dikena mutar ke igi penyakit COVID-19. Organisasi Polis Antarabangsa Interpol ngelalau komuniti dunia berjejaga dengan organisasi jenayah. Dia tu dekat nyual tucuk vaksin COVID-19 pelasu. Interpol megang lalau ngambil ke menua ke nyadi kaban bersedia napi pemar ketegal ulah organisasi ke ngereja pengawak ndak lurus. Tebal lagi organisasi ke melesu ke vaksin ngau nyua cara fizikal tau ke dalam tali arus. Naka dia tu vaksin Pfizer ngau BioNTech udah dikemendar ke diguna bab penusa ngenyit di United Kingdom. Seraya vaksin Moderna udah mantai ke peminta ungkup penusa ngenyit di menuanya, kelimpah dari Amerika Syarikat serta Eropah. Kes rabies di Sarawak nambah ngagai 8 kes naka tahun tu. Tu pengudah bisi 2 kes baru rabies diriput ke, siti hari kesnya naban ke nyawa. Ko Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah kes pemati ngau siko lelaki ti berumur 58 tahun maya 25 November ti dikamat ke Institut Pansiap Perubat IMR kena rabies meningoencephalitis 4 hari pengudah ia dipindah ke ngagai Hospital Besar Sarawak hari Hospital Lundok. Laki tu ianya kes ke-8 udah dipasuk ke Hospital Lundok maya 19 November pengudah madah ke diri pedis rekung ngau tusah dekat makai ngau ngirum air. Kelimparinya ia mega bisa tabin ngau lemik tubuh pengelama 3 hari seberau dipindah ke ngagai HUS maya sakit dia majak balat. Kes ketujuh hanya ngawas ekonomi amiat lelaki ti berumur 3 tahun ti diketup ukui sepiak rumah ba muaya maya nyelamat ke mayau ini ya ti diserang ukui nya kena 2 November nyen tadi. Penambah kes tu mega nyadi ke penyampau semua kes rabies di Sarawak manggai ngagai 30 kes ngau 38 kes pemati. Kenyau kes rabies ditukuk ke di Sarawak maya 31 Julai 2017. Beritanya tadi ngujung ke berita pukul 7 malam. Terus ke pengerinduk kita mendak berita dari kami bak TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.